Berhenti dah pokoknya dah, sekolahnya berhenti. Kita mah gayanya sih lagi ya. Berhenti aja dah, Pak, berhenti. Lah berhenti tinggal berhenti, siapa yang nyuruh pintar emangnya lo? Tuh, Bapak mau gitu. Kalau pengen anaknya maju. Lah pengen maju mah maju aja sendiri. Kalau diajak ngomong gitu dah. Ngapa emang yang ngapa? Orang-orang mah sekolah jajan. Lah jajan tinggal jajan, siapa yang larang emang? Lah mana duitnya? Orang-orang mah sekolah pada mau motor, bawa mobil. Lah saya panas, becek-becekan, jalan kaki. Lah ono pan di belakang ada bebek mau tangkringin aja ngapa? Tuh, bisanya ngomong begitu doang dah. Lah kasih pengen punya motornya kasih marah, ngambek, ada digede-gedein, babalu lu mau jual. Emang bapak mau dijual? Gak apa-apa sih kalau laku mah. Saran lo.